Me motën nuk e një justifikime rrisni rrogat, LSDM organizoi protest para Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës duke kërkuar rritjen e rrogave për mësimdhënësit. Njëri prej mësimdhënësve tha se vetëm po kërkojnë ato që u takon me ligj, teksa shtoi se kanë pasur edhe presione. Iako aktuelna ta vlast preko direktorite në učilištata se obide da izvrši pritisok da ne se prisustvua na ovaj denešen sobir, evene, тука горди исправени да кренеме глас за зголемување на платите на наставниците. Овој септември требаше платите да бидат зголемени согласно законското согласување за 12,15%, односно во просек за 4300 денари. Ministri i Arsimit Vesna Janevska thot se janë në anën e mësimdhënësve, por rritja e pagave është planifikuar për vitin 2025. Ajo shtoi se protesta e mësimdhënësve organizohet nga një parti që kur ishte në pushtet nuk siguronte fonde as për pagesën e pagave, e aq më pak për rritjen e tyre. Krajno nedolično e. Dozvolete da upotrebam zbor, bezobrazno e, posle samo 2 meseci, Власта која не обезбеди доволно пари за да им се исплатат платите, да бара покачување. Ние, веќе кажав, обезведивме огромни средства за да можеме да им ги исплатиме платите на луѓето. Од тука сметам дека ова е крајна манипулација на наставниците, кои они до само пред 2 месеци ги водеа. Кретари и ЛСДМ-с Венко Филипче акузој Чеверин се нук ка интерес për ритјен е пагаве на Арсим. А ишон се нëse ЛСДМ-а ја сигурон те мјете për ритјет е пагаве гјат кризаве më të mëdha, të njëjtën gjë mund ta bëj edhe kjo qeveri. Еве имаше ребаланс на буџетот, може да обезбеда дополнителни средства, обезбедува средства за некои други работи, за нови министерства, за нови работени во тие министерства. Значи, изговор е дека не може да се најдат пари. Ако се сака, може да се најдат пари. Ко може да се најдат пари... Синдиката е паварур për Арсим Шкенце дhe Kultur, ashtu si njoftoi dje, nuk mori pjesë në protest për shkak se ajo u organizua nga një parti politike.